Ech wëll vläicht ufänke fir ze soen, datt dat heien e ganz deieren Accord ass. Déi zwee Accorden, déi mer hei hunn, do ginn dervun aus, datt op d'mannst, op d'mannst all Accord 10 an eng hallef Millioun Euro ass. Dat heescht 21 Milliounen Euro ass de Minimum an dat ka eropgoe bis zu 52,5 Milliounen Euro. Wann een dat vergläicht mat anere Projeten, déi mer an der leschter Zäit diskutéiert hunn, Aspuerungen, mat deene mer confrontéiert waren am soziale Beräich, an den anere Beräicher, mengen ech, musse mer eis bewosst sinn, dat mer hei iwwer eng substantiell Dépense schwätzen. An ëmsou méi justifiéiert ass et, ass et dann, fir eis d'Fro ze stellen, Ass dat richteg, wat mer hei maachen? Wat maache mer hei iwwerhaapt? Ass dat opportun? Déi éischt Consideratioun, déi een, fir déi Fro ze beäntwerte ka ginn, ass, datt Lëtzebuerg sech vläicht ze vill ambitiéis Ziler setzt an deem do Beräich, well eben den Territoire keng grouss Méiglechkeeten hiergëtt am Beräich vun den alternativen Energien, well och d'Biocarburanten am Beräich vum Transport eng Rei vu Problemer, ass zwar net méi esou schlëmm wéi et war, mee och do gëtt et ethesch Problemer, wa mer Biocarburanten asetzen. Dat ass keng einfach, dat ass keng einfach Décisioun, fir dat ze maachen. A mir mussen eis och virun allem d'Fro stellen, Déi héich Ziler, déi mer geholl hu, ginn déi nach net méi onrealistesch duerch déi Industrieprojeten, déi elo nach all geplangt sinn, oder grouss Stroumproduzenten? Wa Google sech effektiv hei géing nidderloossen, da muss ee sech jo och d'Fro stellen, Wéi gesäit et dann aus mat der Energiebilanz, mat erneierbaren Energien an esou weider an esou virun? Ech weess net, ob d'Regierung déi Donnéeë schonn huet oder se scho matgedeelt huet, mee ech mengen, wat mer kënne mat Sécherheet soen, ass, dat de Wuesstum, sief et bevölkerungsméisseg, wirtschaftsméisseg, Industrien an esou weider, eis ëmmer méi an eng Situatioun dreift, wou mer déi Ziler, déi héich gestachen Ziler, déi mer eis do setzen, wahrscheinlech net kënnen erreechen. Loosse mer da emol kucken, firwat mer déi zwëschen 21 an 52 Milliounen Euro dann ausginn. Den Här Hahn hat gesot, mir kafen erneierbar Energien an Estland an a Litauen. Dat maache mer net. Mir kafen null erneierbar Energie am Ausland. Mir maache just en Transfert statistique. Näischt anescht. Mir soen einfach, mir kënnen eis eppes statistesch guttschreiwen. Déi Suen, déi mer ginn, dat ass keen Transfert statistique, dat ass en Transfert réel. Mee déi Energie, déi mer soi-disant kréien, dat ass näischt anescht wéi Statistik. Et gëtt keng Stroumleitung tëschent de baltesche Staaten a Lëtzebuerg, wou dee neie grénge Stroum elo op eemol géing heihikommen. Dat gëtt et net. Nee, nee, si maachen Stroumnetz mat Polen a mat Schweden, probéiere se Stroumnetz, awer net direkt op Lëtzebuerg. Hei geet et ëm eppes anescht, De Stroummix zu Lëtzebuerg, dat wat hei am Stecker ass, dee gëtt null betraff vun deem Accord. Wann ech hei de Stecker astiechen, dann hunn ech nach dee selwechte Mix vun Atomenergie, Kuel, Gas, erneierbar, Mat oder ouni deen Accord. Dir hutt just gring Energie, wann Dir Äre Stecker iergendwou rastécht. Hei zu Lëtzebuerg gëtt 100 Prozent gring Energie geliwwert un all Stot am Land. Jo, mee awer net zum Beispill un all Industrie am Land. Dat ass richteg. Ma voilà, gesitt Der emol, Här Minister. Also, well ech mengen, ma nee, mir mussen, mir musse wëssen, mir musse wëssen, wouriwwer mer schwätzen. Eis Betriber si grouss Konsumenten, jo. An also et ass net esou, datt de Stroummix hei am Land sech géing änneren duerch en Transfert statistique mat de baltesche Staaten, dee mer awer deier bezuelen. Mir kafen also keng erneierbar Energie, mir kafen eng Statistik. Dat Zweet ass, mir ginn dann déi 50 Milliounen Euro, an et ass natierlech wouer, datt déi Staaten sech do och engagéieren, fir do och Energie renouvelable dermat ze developpéieren, Mee och do gëllt de Principe d'unicité vun de Recetten am Budget. Dat heescht, dat ass eng politesch Absichtserklärung, mee dee gréisste Projet, de gréissten Energieprojet vun de baltesche Staaten an Zesummenaarbecht mat e puer aneren an der Géigend, dat ass eng Atomzentral a Litauen, dat ass Visaginas. Deen ass, dee Projet ass scho relativ al, en ass heiansdo op d'Säit geluecht ginn, du mat de Spannunge mat Russland ass e rëm ausgepaakt ginn. An dee gréissten Energieentwécklungsprojet an deene Staaten ass wéi gesot d'Atomenergie. Elo froen ech mech, ech kann et net beweisen, mee vue dat de Budget do opgestallt gëtt, wéi en hei opgestallt gëtt, ob mer net dann, wa mer Energie subventionéieren, ob et sécher ass, dat mer alternativ Energië subventionéieren. Mir hunn als adr ëmmer gesot, A fréier, virun der Gambia-Regierung, huet d'DP dat hei och plädéiert, dat et jo u sech. Wa mer wëllen eppes maache géint den CO2-Ausstouss, datt mer dat sollten hei am Land maachen, well et dem Klima jo, dat ass déi Formel, déi mer deemools gebraucht haten an och d'DP gebraucht huet, dem Klima wär et jo schlussendlech egal, wou mer CO2-Reduktiounen erreechen. An dunn hu mer gesot, Kommt, mir maachen et hei am Land, mir maachen eppes fir d'Handwierk hei am Land, mir maachen eppes fir d'Isolatioun vu Gebaier oder d'Renovatioun hei am Land, dann hu mer eppes gemaach. Mir bleiwen och bei där Positioun. Wa mer wëllen wierklech higoen a probéieren, Aspuerungen ze maachen fir manner CO2-Emissiounen, dann denke mir, sollte mer déi Suen investéieren hei, aplaz en Transfert statistique ze maachen, deen ënnert dem Stréch d'Stroumzesummesetzung hei net ännert, eng reng ideologesch Approche ass, déi schrecklech vill Sue kascht a vun där mer net wëssen, wéi dee reellen Transfert financier, dee mir an déi State maachen, wéi déi Sue schlussendlech gebraucht ginn. Dat gesot, kann d'ADR dës Projeten net matstëmmen.